moi, je vis d'amour et de danse, je vis comme si j'étais en vacances, chantait Dalida. Mais la vie, elle, n'en prend jamais de vacances. Vacants du Monday, Tuesday jusqu'au Sunday et day after day, l'Égyptienne célébrait la passion pendant que la vie préparait sa punition. Qu'elles étaient pourtant belles, ces paroles et paroles. Elle a vécu comme si elle était éternelle à Portofino, dans les bras de Gigi Lamoroso, même s'il venait d'avoir 18 ans. Elle a aimé en défier le temps, profiter à en oublier demain, et elle a laissé son destin lui glisser des mains. Elle en est morte. Parce qu'à peine effleurait-elle ce doux rêve que la dépression, la solitude ou la maladie venaient la rappeler à sa triste réalité, intraitable, impitoyable et sans merci. Alors sans retour, elle y a coupé court, comme quoi ça n'était pas suffisant pour la sauver, l'amour. Alors je vous en prie, ouvrez les yeux. La vie sans accroc, la vie sans chaos, la vie confortable, la vie consommable n'est qu'un mirage qui, à travers les âges, finit toujours par sombrer dans l'oubli. Parce qu'une grande injustice gouverne notre monde, parce qu'espérer semble réservé aux plus jeunes, parce que quand j'ai fêté mes 20 ans, on m'a dit « va, est-elle, croque la vie à pleines dents, profite de l'instant présent ». Et que, dans le même temps, j'entends inlassablement les adultes autour de moi qui, passés 60 ans, pensent avoir déjà passé un pied dans la tombe. De même, on dira d'un jeune qu'il vit d'amour et d'eau fraîche s'il se contente de peu, certes, amoureux, mais d'une personne âgée qu'elle est frugale, modeste, austère, sobre, ascétique, ou pire encore, résignée, comme si l'espoir lui-même avait une date de péremption. Entre nous, c'est même, vous me pardonnerez l'expression, mais un peu con, quoi, cette manie à toujours vouloir se projeter dans un idéal. Enfin, c'est pas forcément négatif en soi, mais quel idéal! Vivez d'amour et d'eau fraîche, et puis quoi encore? Enfin, je sais pas vous, Charles, hein, mais moi, je sais que l'année prochaine, je vivrai davantage d'alcool que d'eau fraîche. Je vous ai dit trouver l'expression dérangeante, mais parce que rendez-vous bien compte de toute la naïveté qui l'entoure. C'est bien simple. Option 1. Ou bien croyez-vous pouvoir vivre d'amour et d'eau fraîche? C'est un rêve qui vous berce, et quelque part, tant mieux. Et tel Manon Lescaut ou le jeune Werther, vous cherchez, ou peut-être avez-vous déjà trouvé cette épaule familière sur laquelle vous reposez. Sans peur, fauché mais riche de bonheur, vous vivez quand même, et avec son cortège de joie de printemps, vous vivez quand même. La vie est un poème. Tous vos rêves sont bleus, vastes comme les cieux. Mais c'est oublier que pas d'argent, plus d'amour, c'est le drame de toujours. Au revers des serments, la misère parfois ronge les sentiments. Manon et Werther en soient témoins, l'amour fait mal. Non, l'amour ne rend pas aveugle, l'amour rend naïf, insouciant. Il étouffe les gens d'espoir, vite déçus dans certains cas. Il confond enfin l'élan du cœur avec la réalité, qui ne se nourrit pourtant ni de promesses, ni de fleurs. Option 2. Ici, vous n'êtes plus dans la posture du naïf, vous êtes celui qui décide franchement de vivre d'amour et d'eau fraîche. On se le représente très bien d'ailleurs, dans un décor idyllique, à profiter de ce que la vie semble avoir à offrir de meilleur. Mais si cette existence vous paraît possible, c'est précisément parce que vous en avez les moyens, car l'insouciance est un privilège. On prétend alors que l'argent ne compte pas, que le confort matériel est superficiel, que la bohème, ça veut dire on est heureux. Mais cette indifférence affichée n'appartient souvent qu'à ceux qui n'ont jamais véritablement manqué. Cette forme d'hypocrisie élégante, celle des êtres assez protégés pour pouvoir romancer le détachement matériel. On ne nie pas la réalité, on la maquille, on la farde, on l'arrange à notre préférence. Et par la même occasion, on se cache aussi la vérité à soi-même. Option 3. Vous vivez d'amour et d'eau fraîche sans même en avoir conscience. Alors là, c'est très fort. Votre attitude ici frôle la nonchalance et votre existence se fait presque au détriment de ceux qui vous entourent. Telle la cigale, vous chantez, profitez, célébrez les beaux jours tandis que déjà l'hiver approche. J'ai, à titre personnel, beaucoup d'empathie pour la pauvre fourmi, si souvent haïe. On l'a dit froide, austère, radine, alors que lorsque la cigale se laisse bercer, la fourmi, elle, ne se la laisse pas compter. Elle doit pourtant de la cigale payer les pots cassés. Vous l'aurez sûrement compris, je ne crois pas à cette existence lisse d'un ennui où l'on prétend vivre d'amour et d'eau fraîche avec un peu, mais sans manquer. Ces vies-là qui, trop paisibles, sont sans saveur et sans odeur.
J'y vois même une invitation à réprimer tout excès, à étouffer ce qui déborde, ce qui heurte, ce qui bouscule, ce qui fait pourtant battre l'existence avec davantage d'intensité. Parce que c'est ça la vie. C'est ce qui fait la beauté de l'existence, c'est ce qu'on leur retire. Alors certes, il y a la joie, le rire, l'allégresse, mais il y a aussi les déceptions, les cicatrices et la douleur. Alors vive les excès, vive les tempêtes, et vive tout ce qui nous arrache à l'indifférence, parce qu'avoir mal, c'est encore ressentir, et ressentir, c'est vivre. Je vous le redis, plus me plaît le chaos des passions humaines que la tiédeur des existences sans heurts, et plus les félicités tranquilles me plaisent les vies excessives. Vive l'excès, peut-être non parce qu'il détruit parfois, mais parce qu'il fait vibrer nos jours comme nulle sagesse ne le doit. Et pourtant, malgré tout, on recommence encore. On poursuit ce mirage au reflet d'or, car même blessé, même réduit en poussière, le cœur humain préfère aimer que de se taire. Mais espérer et vivre, ce n'est pas la même affaire. Et si l'amour nous fait rêver la lune, on ne devrait jamais oublier de redescendre sur terre. Merci de votre attention.